Tapi ni meeting abang kenali tumla dak block crazy do la pensap KAPTA hini do neli tumla kado ka waiting room sineli tum primary teacher tum dedo neli tum chingwai si non agosto tarik thom ke bang bong neli tum pan aja da upai penstame dor mahabang nang pinangji la jong sin nang pipe plotan ke neli tum ta kisunga katora do ko jong bosi neli tum ta tarik isi pena bang ke lo ke thana bang ke neli tum ta dam thik hedet ji batel school dam ji sta neli tum bang ta lo bang ke than thik hedet kokon pusi neli tum ta chingwai lo lapen ke hikhok di bokan sta neli tum padu dedet lapen ke neli tum LPT cara tum se kadu ka we NRC se ta me LPT cara tum phansi patang ji BLO FLO lahayanta LPT cara tum phan an se kayenge se ta me neli tum lahay kadu ka we kaman sta me neli claim thik hedet la jong si agosto tarik thom kep ang bong ang jong si neli tum phan khobor ki me bate dorm hana thik thik de la pusi nang li tumba sorkar kansta me neli tum chuning di par big neli tum 3000 and 2967 total teacher to Sabis sa hatas so di pen la song bong ta retire doi ba debt ta do la si price 25-26 ba ke dollar I strength ke la lo sita la song bong ka chi woi ta do ba retirement ta do la si 2500 up ke dollar la si la hai la ana teacher ke ong non anda video pass ID long le password long le bulong te la hai teacher to my profile jeneba personal data do umati niltum appointment letter a number ta ho sanction number ta ho retention number ta ho date of birth pen card la hai sob niltum hadak tok tu nei la hai ke tok pen aku upload kuri nei la hai ke claim aku ke niltum la an suri hini social teacher phan pulong te apor ke nang so niltum thekdam long non kisuman a department do bankre hini banker bankoi la hai department anta non anda salary long lela la sinili tumoson thedung isia department ke ong dung a teacher do than bang do a department ke ilitum matha the je ni thomang bong pensini tum la hai kam chok eji salary long eji ke nilitum matha dam the la si nilitum kichuning ria batai lo aprang na nilitum chingwai lo nalitum media tum tawang lo dak chitong lo sita no na bang ke nilitum ta tarik isi pen September tarik isi pen ke nilitum ta class ke orjon kuri lo class ke nilitum puri une dat than kon pelo ke dam ta une lo ke thanam ta une lo eja kong ka bedera son lo tangka mahal ya belong te ijak kong ka beder lo la si nilitum 5 September ta nilitum claim do ni lo teacher bhala soni ke a honman ki piar ni lo sita nilitum ke somman da nang le lo tum long le bok long ke la ke nilitum para ke aprang ya kopi si claim ma la ke nilitum chingwai sang ka do ka be nilitum 11 blocks sab KAPTA hini do la hai chingwai at man si nitum decision enji oni la particular la son nang itum kisum kon do ma pene pendang pas tarik an school ke dami sita class school to joan ho itu class pas September an non sek non ko bang ke la 5 September ban ke koson ha mane celebrate pon pelo mane Brahman silong le pate teacher day da celebrate pe mane na hisab sing ko ba dili tum lo than bang khu bang kia tum jong si imetang ke dam ke bang abar sai jong si nili tum phang government ta nang pitek thek pulo te nili tum ta son si usumar phan ta pat thek thek si ba ame ka pati charji la so jang kong ke long
la bangke nang litung kadu kabeta nama tai kuno la sini litung non kisung pik ang deng si gitu lo nilitung lo than bang ku bang kisung mane kadu kabe Karbiang long arat si kisung ate Karbiang long sumara tum si mo ibrang chong ketek kerejia dim kele dunaya dim da ladak mane ke kham khe do kong ate ma LP school ang deng hello ke cheng si ang deng ladak pen yong si nilitung ke than dun long pa mi pulon te la soso marke mua class kang tui ke dam sita thek pa mi det ante nilitung lo than bang ku bang khia phanente ipu na bang sam e ok na bang sam ke do ke thak na bang sam alam bang ke alang litung nang ma thanang ni luma alang litung nang ma thabek nang ji nilitung yong si pinita dormaha ke long le penata dormaha ke long le penapita iri deng tangka be ke dam jia phanata tangka be ane om ke chokan inti chonama phanata jong si tangka be pulute nilitung da isumara phananta chipa chu long le chipa jun long le pulunte iputa insam dob de lo ke than nam jia phan ke kai ta bichara tungke apu insam dob nang ji lo than long pa mi nang ji ipu insam dob pensi ili ke mesen alam sita usumara phan than thek ji ipu jong si ka korom lo pulute itungke nilitungta aki mi alam ke than ji abang ke ining bang bede lasi nilitung akidu aki sung sitame alang litung nang bujira nang chinira prap jin pe nilitung aphan dom hakelong jia bak sai nang claim masonte nilitung ningarong piji lapen an susi churuji lapen nilitung sitame emethanga duty ka cheda maphan ke nilitung ta un an ke boriji lapen Karbiang long awsoma kidu ke la awsoma phan ka pathekji ka pariji aphan bangke iprang jong sitame nilitung bor iji un an ke nilitung bor ipiji la si kathe anyong si kenangji pulote bichara tuma phanta man on man nang pithek nangi la jong si nang pithek the pulonte lake Karbiang long ke awsoma ratung ke kangting ba Karbiang long ke kangting si ke bang pukule ini kado beta mathanang la so kathe ang ke banjia khan ke bichara tuma phanta bainong achik lo jon bang sitame atari kating pen kipiji aphan alang itu nambor ia sonte me parti la anan si chunirudi impiglo alang itu maphan la penilitung si amake haya phanta chuningri dam piglo apoya boita chuningri dam ulo je nangli long le bakni pulo te nilitung ke kuna kita malang ba nangli hello nang kelang siapa nangli hello nang apa chun pi siapa la sinangli long nang chuningri aphan nilitung bang iglo aposi la sob nilitung naka chuningri aputha nanglitung ta nar ju sonte ningarong pigi pa anta nilitung chuningri te kan la pena bahire ke nilitung ke chuningri damare phikete lo la si epkan yo bangke nilitung ta ining ke hang kali ining hang hip sita mane hang nang ko no na bangke je